Kakulia bolong tang bedekni saktharmung kwrwini bagwi derai tongkha Dhananjay Tripura Smriti Eco Park. Hasteni beraikhiri tang bedekni bwkhaktwi beraikhiri thairokno sajagwi naithok khe swnam tisajago. Aboni berai baksa sebokrokni jarwi beraikhiri tang bedekni chaitokmung magwnang wngwi tongma nukjagwi tongkha. Sadar Bazar bwkhakseo khopjak Julaibari Sosiram Bari amchaio borokrokni tongthokmungni bagwi swnamjakha haphangni rang swbaiwi Shohid Dhananjay Tripura Eco Park. O park swnam phuru joto phasingtwino jai kheno tuduljak tongphano tabuk Bogopha bolong tang bedek tei Kakulia Forest Range ni sak thangmung kwrwini wngma bai park derana phasing thangjak. Tabuk picnic ni jora, kwrwng kwrwng amchaini lukurok picnic chana phaio, phiya park ni mwkhang nugwi kha baijagwi kiphilwi thangbaio. Park o picnic chana phainaino swngwi sawi mankha, bolong tang bedekno malkhungni bagwi khok bwrwi rang bara ma rwkha. Jeswk rang rwo aswk sep sap kwrwi, jerok picnic chana phaikha borok twini jwngjalo kwlaijak mamang. Park bolong chajak, hamya manwi khibjak. কোন জায়গা থেকে আইছেন? সাবরুম মনোবাজার। তো কোন জায়গাতে আইছেন আপনি? কলাছড়া, এই যে, ধনঞ্জয় পার্ক। ধনঞ্জয় পার্ক। আচ্ছা, কেমন লাগতেছে এনে আইয়া? সবকিছু ঠিক আছে, মানে জলের একটু অসুবিধা আছে আর চার্জটা একটু বেশি আর কি। আপনারা পিকনিক করতে আইছেন? হ্যাঁ, পিকনিক করতে আইছি। কত রাখছে? 400 টাকা রাখছে চার্জ, মানে পিকনিক স্পটের চার্জ। আর এমনি পার হেড 8 টাকা করে। এরকম পরিবেশ আছে নি? পিকনিকের পরিবেশ আছে নি? পিকনিক পরিবেশ তো ঠিক আছে, কিন্তু জল টলে একটু অসুবিধা আর কি। আপনারা কি করলে মনে করেন ভালো হইব? তো জলটা একটু সুবিধা করে দিলে আর পিকনিক স্পটের একটু চার্জটা একটু কমাই দিলে ঠিক আছে আর কি। 400 টাকা তো অনেক টাকা। পার্কের পরিবেশ সম্পর্কে একটু কন তো কিরকম? পরিবেশ বলতে এখন তো যাই আছে, মানে আরো উন্নত হলে ভালো হয়। তাহলে দূর দূরান্ত থেকে তো আমরা আইছি, আরো আনন্দ উপভোগ করতে পারি, এই আর কি। পার্কের সৌন্দর্যটা চাই আর কি আরো। আপনারা যে টাকাটা দিছেন, এর মধ্যে এরকম কোনো দেখার মতো কিছু আছে? না, যে টাকা দিছি এর মধ্যে দেখার মতো কিছুই নাই। টাকা তো পেলে আরো বাড়তি দেবো, কিন্তু সৌন্দর্যটা আরো ভালো হলে ভালো হয়। Abo hai derai tongmano twiwi bolong tang bedekni tangphang Sanjeev Das, Bogopha bolong tang bedekni tangphang Joynal Acharji, Forest Ranger Shibu Das no sawibo mungsa saya. Kokthumni bisingtwi swngjak khe mungsa sanani naiya. Borok picnic chana phainairok thanibo kwbang pocket rang tano hwnwibo kok swijamung kasajak. Tabuk kokthumni bisingtwi nugwi beraikhiri tang bedek bo bai yapri seno phainai salo abono nukjaknai.